Xanana Gusmão kontinua hato'o mensajen ba foin-sa'e sira atu nafatin respeita inan-aman, liuhusi kari dame no pás, tanba ho violénsia mak joven sira tafui ba inan-aman sira-nia oin. Xanana hatete ohin loron Timor-Leste hetan ukun-an tanba kontribuisaun husi inan-aman sira, se lae sira mak Timor la hetan ukun-an. Lia hirak ne'e Xanana hato'o iha suku Bidau Akaderu Hun, kuarta-feira foin lalais ne'e. Joven sira, ba imi komporta di'ak. Imi fó onra ba katuas-fe'er sira iha suku ida-ne'e laran, fó onra ba sira-nia sakrifísiu terus, tinan 24 laran. Imi komporta la di'ak, hanesan imi tafui ba sira-nia oin, soe fo'er ba sira-nia isin. Ne'e duni, ha'u halo apelu ida ba joven sira atu kari domin, kuda dame. Para ita bele hetan estabilidade, bainhira foin ne'e mosu karik iha ita-nia rain, ita la iha garantia katak sei la mosu. Bainhira mosu karik, ita rona malu. Bainhira mosu karik, ita tuir orientasoens husi polísia, husi autoridade sira, ita rona malu, sai suma, sai suma. Hafoin ne'e Xanana distribui sasán nesesidade bázika ba maluk kbiit-laek sira, inklui ema ho defisiénsia. Jimmy Fernandes, GMN.